Le Bray du Faux avec Marc-Antoine Lebray sur RFM. Monsieur le Président, vous avez été reçu au Vatican par le pape pour la 3e fois et beaucoup se demandent si vous arriverez à le convaincre de venir en France car ça n'est jamais arrivé. Pardon de vous le dire, Madame Iturbide, mais c'est toujours un plaisir de rencontrer le pape François car j'aime énormément les personnes âgées en robe. Oui, bien sûr. De plus. Échanger avec le pape François est à chaque fois très enrichissant, même si beaucoup de choses nous opposent. Je suis un chef d'État laïque, c'est un chef d'État religieux. Je suis un élu du peuple, c'est un élu de Dieu. Je suis un jeune qui aime les vieilles, c'est un vieux qui aime les jeunes. Bref, Madame Iturbide, les 3 fois où j'ai rencontré le pape, c'était au Vatican. Et un souverain pontife n'est pas venu chez nous depuis 2008. Si ça continue, j'ai bien peur que Jésus revienne sur Terre avant qu'un pape revienne en France. Ouais, c'est le risque. Bonne journée. Kylian Mbappé, le Parisien, a révélé que le contrat que vous avez signé en mai avec le PSG est le plus gros contrat de l'histoire du sport avec 630 millions d'euros sur 3 ans. Bonjour Madame la Gaule et Monsieur le double Gaule. Le Gaule. Alors, il n'y a vraiment pas de quoi en faire toute une histoire. C'est vrai que comme ça, 630 millions sur 3 ans, ça peut paraître beaucoup. Alors qu'en fait, ça fait juste 200 millions par an, soit 17 millions et demi par mois, 584 000 euros par jour, 24 300 par heure, donc seulement 405 euros par minute, ce qui fait même pas un demi-RSA de la minute. Mais bon, heureusement que j'ai mes contrats de sponsoring avec Nike, Hublot et Dior pour me permettre de boucler les fins de minutes difficiles. Bien sûr, bien sûr. Après avoir annoncé sa retraite, le footballeur Franck Ribéry n'a pas pu retenir ses larmes après l'hommage rendu pour tout un stade en Italie. Oui, nonobstant les affres et les tourments, et sans avoir égard aux immenses turpitudes dont j'ai été victime, je n'ai pas les mots pour exprimer ma gratitude. Franck Ribéry, c'est bien vous ? Je n'aurais pas l'arrogance de me lancer dans une démonstration philosophale visant à prouver ma propre existence. Mais comme le disait Marcel Proust, il est rare qu'un bonheur vienne justement se poser sur le désir qu'il avait réclamé. D'accord. Vous nous aviez pas habitués à tant d'éloquence, vous êtes malade ? Mais j'en sais rien, sa mère. Je me suis mis à bien parler. Je suis pas devenu du docteur non plus, ouais. Il est fou, elle. Bon, bah voilà, sur ce, je vous souhaite à toutes et tous une agréable journée qui, je l'espère, vous apportera plénitude et allégresse. Si. Voilà. 2 millions d'écologistes se sont pris à une œuvre de Claude Monet conservée au musée Barberini en Allemagne en lançant sur le tableau de la purée de pommes de terre. Oui, c'est vraiment scandaleux comme méthode de saccager quelque chose d'aussi sacré. Bonjour François Hollande, vous considérez les œuvres d'art comme sacrées ? Ah non, quelque chose d'aussi sacré que la purée de patates. C'est comme l'autre jour, ils ont lancé de la soupe de tomates sur un Van Gogh, c'est du gâchis. Rien à péter les tableaux, moi, ils sont protégés sous verre. Ça me donne envie de coller ma bouche dessus pour tout bien nettoyer, comme les poissons laveurs de vitres dans les aquariums. Les activistes écolos, si vous voulez lancer des alertes, allez-y, balancez-moi toute la bouffe que vous voulez. Je veux bien me sacrifier pour la planète. Je peux même vous donner des slogans à crier quand vous me jetez de la nourriture. Du chocolat pour le climat, de la raclette pour la planète, du couscous pour... parce que j'aime le couscous. Selon une étude récente, un travailleur français sur 2 dit souffrir du bruit sur son lieu de travail. Michel Simès, est-ce que vous pouvez nous en dire un peu plus ? Oui, Caroline, travailler à côté d'une cour d'école, travailler à côté d'une route fréquentée par des semi-remorques ou travailler à côté d'Albert qui ronfle peut créer du stress. Pas du stress pour Albert, évidemment. Lui, ça va nickel. C'est vrai. On notera aussi les lieux de travail bruyants comme les open space ou encore les toilettes TRFM. Dans les 2 cas, il est préférable d'opter pour les boules qui est. Mais pour les toilettes d'RFM, je vous conseille de vous les mettre dans les narines. Surtout en présence de la marmotte. Bon, avant de partir, Sylvain Planchet, donc. Je n'irai pas jusque-là. Bon, une petite devinette, évidemment. Caroline, Albert, est-ce que vous connaissez la différence entre le manchot et le pingouin ? Non. Le pingouin ne touche pas l'allocation handicapé et le manchot nage très mal. Voilà. Bravo Marc-Antoine. Marc-Antoine Lebray qui est sur RFM tous les matins à 8h15. Le replay en vidéo sur le Facebook du Meilleur des Réveils. Et Marc-Antoine Lebray qui jouera son spectacle à Paris au Théâtre des Jazés à partir du 11 janvier.